guys, nagpautang og kaliro ra guys. Oh. Ito nang libod po tong kanisa pautang ni kaldero ni. Da alek ko baklay. Lek! Taktas baklay lek. Alek, ay pastilan mo hapit pa yun. Wala. Kuya daw. Kuya day kuya. Lek, pas baklay lek. Dagalik. Pastilan alik gamay ni. Tabig sapa guys, malaba tag sapa kay humana man tag. Lingaw. Sama na, wapay nang utang sa inyong baligya. Wapay nang utang yung baligya. Tol. Eh bunga wala. Ay sa buko. Ano lapte? Manag kumbira mang labat aron na dudong aray mo pakak. Buklay. Nya ko ni mo dit. Nak, asa kanto nak? Asa kanto? Ah, sapa tanto. Mana man ang birthday? Ato ta sapa laba ta. Ana, nay matik. Matik bay.